Orèng nèka mangkèn bânnya' sè èkaterrone kan terro èkalèburna orèng iki. Oh, sip. Wah, senneng ghulâ mon ngadhâ'. Ghulâ lebur mon kèrèng jujur ka sampèyan. Sèra sè ta' lebur èkasennengngè orèng? Bu, senneng. Orèng nèka mon terro èkalèburna orèng sampè' cem-macem mangkèn carana. Bâdâ sè terro èkalèburna orèng sè lèbât du'a. Bâdâ sè terro èkalèburna orèng sè lèbât dhunnya. Bâdâ sè èkalèburna orèng kèng sabâb mowa. Bâdâ sè èkalèburin orèng kèng gara-gara lebur afitna'an orèng. Terro èkalèburna orèng, kèng orèng laèn sè èkorbhânnaghi. Bâdâ tadâ'? Sip. Aku na'. Aduh, berarti bâji' ka pengurus polè. Mon santrè binè' la biyasa nga' ghânèka, Ma. Berarti jadi pengurus ya, bâji' jadi. Loh, ta' la bhender? Engko' sè fitnah ka Nyai. Iko aja dah. Pas engko' sè dukanè Nyai. Neng, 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 neng. Biyasa jhât lakar baper mon binè'an. Wes, lanjut. Dhâddhi bâdâ orèng nèka terro èkalèburna sèttong orèng, terro ngaollè cintana orèng, kèng orèng sè èkorbhânnaghi, fitnah. Bâdâ. Bâdâ. Bânnya'. Kèng ta' langkong, sadhâjâna ka'dinto semmo. Sadhâjâna ka'dinto semmo. Kaghântengan, karaddhinan, ta' abit. Karna manossa nèka andi' sifat nyamana bhusen. Ayo. Bhender? Kaulâ bân sampèyan anapa ma' ampon segghut atokar bi' lakè binè? Kaulâ andi' kasimpulan mangkèn. Lakè binè nèka mon ta' bhânta'an wan-du'ânan, ghuru ta' bhânta'an, abhânta serius, pastè di'-budi ètokar. Ongghuwân. Èngghi, èngghi. Dhâddhi, lakè binè nè mon abhânta ma' serius wan-du'ânan, bâdâ sè karembhâghâ, pastè di'-budi ètokar. Mangko segghut ghulâ, Bang. Oh, mon ghi' kal-bhâkal. Enga' Gus Asmi, boh. Acara tak akan bisa hidup tanpa si daya, Pak. Ghulâ-ghulâ tokar, ghulâ. Dosa kabâlâ, anapa? Kesimpulanna sèttong. Bhusen. Bhusen. Ghun partanyaanna ghulâ sèttong, ngghi. Allah ma' ta' pernah bhusen ka ghulâ bân sampèyan. Padahal Allah ta' bhuto ka ghulâ bân sampèyan. Ayo. Neng-neng. Ayo. Allah nèka ma' ta' pernah bhusen ghi ka ghulâ bân sampèyan ghi. Èladhini ghulâ bân sampèyan. Padahal Allah nèka ta' bhuto ka ghulâ bân sampèyan. Mè' pas sampèyan sè nganthang molaè bhusen ka Allah. Afala ta'qilun? Iki kan Allah nèka masa' bhusen ka ghulâ bân sampèyan, èladhini malolo. Èladhini malolo. Napa sè èkabhuto, ghuru? Ta' osa mènta, èladhini malolo. Nyabâ subsidina, ten. Ta' toy cabut, ten. Ta' toy oplos. Ta' padâ Pertalite èoplos, padâ di Pertamax rowa. Ten, ta' èoplos, ten. Nyabâ ghulâ bân sampèyan ta' èoplos. Ghulâ sè èvonis jantung bân dokter, ghi pagghun èpanyabâ terro mangkèn nèka. Hi, Allah ma' ta' tao bhusen ghi ka ghulâ bân sampèyan ghi. Allah ma' cè' pèlakka ghi. Bâ' ghulâ bân sampèyan dhâng-kadhâng bhusen. Enten ghi ghulâ ta' bhusen ka Allah. Mè' ta' bâjâng. Wuh, mon la polok majlis kadhâ' nèka, san la ko'-songko' kadhâ' rèya. Wuh, atora ngadâ' ka Jum'atan. Ngadâ', tao ghellâ'. Iki kan, coba. Gini, mon ghun masalah karaddhinan, kaghânthengan, abâli polè, lekkas èlang. Fitnahan pasti akan terbongkar pada suatu saat. Sèra'an sè lebur tokang fitnah pasti terbongkar suatu saat. Kasoghiyân, ada orèng soghi pako. Woi, ada orèng soghi pako. Setiap masa sudah ada orangnya, setiap orang sudah ada masanya. Lambâ' palèng soghi orèng Probolinggo, ta' kèra soghi ten mangkèn. Kèng mangkèn la mo kalowar rèng soghi nyar-anyar polè, terros kan, ya? Terros kan, ya? Ghântènan. Ghântènan. Dhâddhi panjhennengngan sè ghi' ta' soghi mangkèn, tenang. Nantè giliran. Thank you, Beb. Nantè giliran. Tenang. Sampèyan ternyata terros ta' soghi, ten. Sampè' para' sobungnga omor, pottrana. Mandhâr soghiyâ. Èngghi. Èngghi. Nè bilâ la nèng akhir zaman, ghuru kadhi ponapa zaman? Bilâ nèng akhir zaman, la budda linnas minad darahim wad dananir. Èngghi. Orèng nèko mon la dâpa' nèng akhir zaman, tidak boleh tidak kodhu neggu' pèssè. Dhâr soghi sampèyan. Anapa? Kaangghuy berjuang è jhâlân Allah mangkèn kodhu andi' nèka, pon. Ta' andi', ruwet. Dhâr soghiyâ.